Le vent gémit à travers les feuilles ses notes langoureuses. Et le hibou chante sa grave complainte, qui fait dresser les cheveux à ceux qui l'entendent. Alors les chiens, rendus furieux, brisent leurs chaînes, s'échappent des fermes lointaines. Ils courent dans la campagne, ça et là, en proie à la folie. Tout à coup ils s'arrêtent, regardent de tous côtés avec une inquiétude farouche, l'œil en feu. Et, de même que les éléphants avant de mourir, jettent dans le désert un dernier regard au ciel, élevant désespérément leurs trompes, laissant leurs oreilles inertes. De même les chiens baissent leurs oreilles inertes, élèvent la tête, gonflent le cou terrible, et se mettent à aboyer. Tour à tour, soit comme un enfant qui crie de faim, soit comme un chat blessé au ventre au-dessous d'un toit, soit comme une femme qui va enfanter, soit comme un moribond atteint de la peste à l'hôpital, soit comme une jeune fille qui chante un air sublime. Contre les étoiles au nord, contre les étoiles à l'est, contre les étoiles au sud, contre les étoiles à l'ouest, contre la lune, contre les montagnes semblables au loin à des roches géantes, gisantes dans l'obscurité, contre l'air froid qu'ils aspirent à plein poumon, qui rend l'intérieur de leurs narines rouges, brûlant, contre le silence de la nuit, contre les chouettes dont le vol oblique leur rase le museau, emportant un rat ou une grenouille dans le bec, nourriture vivante, douce pour les petits, contre les lièvres qui disparaissent en un clin d'œil, contre le voleur qui s'enfuit au galop de son cheval après avoir commis un crime, contre les serpents remuant les bruyères qui leur font trembler la peau, grincer les dents, contre leurs propres aboiements qui leur font peur à eux-mêmes, contre les crapauds qui broient d'un coup sec de mâchoire. Pourquoi se sont-ils éloignés du marais? Contre les arbres, dont les feuilles mollement bercées sont autant de mystères qu'ils ne comprennent pas, qu'ils veulent découvrir avec leurs yeux fixes, intelligents. Contre les araignées, suspendues entre leurs longues pattes, qui grimpent sur les arbres pour se sauver. Contre les corbeaux qui n'ont pas trouvé de quoi manger pendant la journée, et qui s'en reviennent au gîte, l'aile fatiguée. Contre les rochers du rivage, contre les feux qui paraissent au mât des navires invisibles. Contre le bruit sourd des vagues, contre les grands poissons qui, nageant, montrent leur dos noir puis s'enfoncent dans l'abîme, et contre l'homme qui les rend esclaves. Après quoi ils se mettent de nouveau à courir la campagne, en sautant de leurs pattes sanglantes par-dessus les fossés, les chemins, les champs, les herbes et les pierres escarpées. On les dirait atteints de la rage, cherchant un vaste étang pour apaiser leur soif. J'ai cru que le désir venait au cœur des hommes. J'ai pris la route des dires, que rien jamais ne sort d'agir. J'ai cru que le désir menait au cœur des hommes. J'ai pris la route des dires, que rien jamais ne sort d'agir. J'ai mis mon avenir en robe que personne ne devine, sous le cuir des peaux que je pardonne, qui à l'issue
J'ai cru que le désir menait au cœur des hommes. J'ai pris la route de dire que rien jamais ne sort d'agir. Et puis, si le désir menait au cœur des hommes, j'aurais vu un empire s'ouvrir de nuit de rose. Ah, ici, et puis si le désir menait au cœur des hommes, j'aurais